kayu jati. Denuki cando si ulanago lah babisi di dalam hati adi ata mungkin nangka sarupo jodiambo kok dilie kadiri nangko idui umpamo si padi ampun kok nampak diurang kurang sisiakan jika tak campur kurang kiraikan. Oh iya Bu, tolong selimuti. Oh iya baulah din tabang biar teruang jauh jauh. Selamat datang ke Biconan buat para